Garing. Kompor. Kan. Ya, itu yang awal-awal ini. Yung si Jibae, pusang mono. Hah? Ini kalau yang baru tuh yang ini. Busa. Yang tahu yang udah yang taruh kecil tuh udah baru tuh itu bulan-bulan kemarin tuh antara bulan-bulan Mei Juni tuh Yang paling baru. yang kecil tuh karung kecil Yang paling baru. iya Kalau Subang, nggak tahu tuh bang saya belum lama ke sana tapi sama sih saya rasa kalau yang awal-awal ini pasti karung gede semua orang gede semua ya. karung gede semua ini kan mama ya Ini udah difumigasi ya. udah ini kan kita di fumigasi waktu kita mau ngambil ke ini Pak Bumi nggak jadi itu pada fumigasi Oh gitu. yang akhirnya kita pindah ke Tuk. Saya udah kesini sebelum ke Tuk. Wah nggak bisa pak lagi fumigasi. Hanya coba di Tuk gitu. Timbangannya kayak itu. Di sana juga kayak gituan ya. Iya ini kan yang Kodok. Nggak kodok yang ini yang hijau. Kayak hijau ya, maksudnya kan buat jahit yang itu. Itu digital. Yang digital itu yang 3 berderet. Kemarin kita cek pakai itu, pakai yang digital. Oh di sana gimana? Mana? Ya, sekarang setiap bulan kan ada. Oh di Lok Sumawi ada kayak digital juga. Ada. Sekarang setiap gudang udah ada gudang digital semua. Jadi timbang 10% di sini. Iya, cek kita ya. Bagus ya kalau udah bisa konform. Om Udin belum datang ya? Om Udin belum datang. Udin besok katanya. Ya itu yang jagung. Berapa lah gitu hasilnya? Jadi sukaan di sana. Iya. Kocok juga belum balik, nunggu itu. Kalau kualitas sih, kalau kata saya bagus ini deh yang Udah di sana tadi Arjuna nih kayaknya ya. enggak pokoknya dari yang kemarin kita bawa ke muka bumi ini lebih bagus panjang-panjang. Kutu nggak ada ya? Oke nggak ada. Cuman Kalau kualitas sih nggak masalah. kalau bener kalau ini kontainer ya. Ya